Mehe meelest on nii mõnigi tee õige, aga lõpuks on see surmatee. See on küllaltki selline huvitav kirjakoht, mis paneb kohati väga palju mõtlema. Ja miks on see seotud selle tänase tunni teemaga, kust ma tulen? Ehk me ei käsitle tänases tunniteemas seda, et kas ma tulen Tallinnast või tulen ma Riiast või Pärnust, aga see, millisest sõltuvusest ma just tulen. Selleks ma tahan teile joonistada ühe skeemiga, mille peal siis rääkida tüüpiliselt sõltlase teekond, et kust tema tuleb. Ja see joonis näeb siis välja selline, te kindlasti kõik teate erinevaid ringteid, siis on neid Haaberstis ja igal pool mujal linnades on ringteed. Ja tegelikult sõltlase üks tee ongi nagu ringtee. Ta jaguneb sektoriteks. Need on justkui erinevad ajajärgud. Ma teen sellised jooned ka, mis on siis nagu moodustavad tee pilti. Ja ütleme, et kui me näiteks siin sellises ajajärgus meie elu läheb justkui väga hästi ja me suudame olla kained ja meil on hea töökoht ja meil on kõik olemas justkui, siis mingisuguses ajajärgus hakkab meil see asi langema. Ja langeb ja siin võib tekkida juba väike tarvitamine, kas me tarvitame pisut narkootikume või alkoholi ja järgmine faas siit tuleb juba, kus tarvitamine on iga päev ja siis tulevad igasugused kuriteod ja muud asjad ning me võime langeda vanglasse või igale poole mujale pahadesse asjadesse ja siin hetkes kuskil me tuleme jälle sellest välja, me kahetseme siiralt neid asju ja me üritame justkui enda elu hakata uuesti jälle korda seadma. Ja tahes tahtmata me järjekordselt kukume samasse ringi ja kõik hakkab otsast peale. Siin kuskil me võtame väikse napsu või võtame midagi muud. Järgmine etapp on tarvitamine uuesti igapäevaselt. Siis juhtub meid lastakse võib-olla töölt jälle uuesti lahti või vallandatakse midagi ja kõige lõppu me võime jälle olla uuesti vanglas tagasi. Nüüd, osadel on see muidugi erinev, osadel ei pruugi olla seda vanglat seal, osadel võib-olla ei lasta lahti, aga enam-vähem on see sõltlase teekond selline. Nüüd, siit välja tulemiseks on 2 varianti. On üks tee, kus sa tahad välja minna ja on teine variant, on see tee, kus sa tahad välja minna. Antud momendil mina enda elus kõndisin kogu aeg ringiratast. Koperdasin jälle uuesti, tõusin püsti, jälle koperdasin, tõusin püsti ja niimoodi käis see kogu aeg. Ühel hetkel, kui ma olin kõigest sellest väsinud, siis lahkusin ma siit teelt lihtsalt. Ja siia tee peale ma võin joonistada see tee on koos Jumalaga tee ja sel hetkel läksin mina siis lootuse külla abi saama. Nüüd teine tee, kui sa sinna ei taha minna või mõnda muusse asutusse, siis sa võid jätkata seda teed, oma ringratast uuesti, nagu on sõltlasel kombeks. Ja järgmine tee, kus sa võid sisse astuda, on siia, aga selle nimi on juba selline. Siin tee peal sa võid elada väga head ja laia elu, tunda ennast väga mõnusalt ja et ma saan hakkama kõigega koos alkoholiga ja narkootikumidega ja elu on justkui hea, aga see lõpp on selline. Tihtipeale inimesed ka meil programmis küsivad, et kas ma pean selle kõik läbima ja kas kuidagi teistmoodi ei saa, kui ainult nii ja nii. Ja tihtipeale mõeldakse välja selline lahendus, nagu varem oli kombeks öelda kuldne kesktee. Ja tihtipeale inimesed valivad endale selle kuldse kesktee. Ehk ehitades endale uus tee, mis läheb siit kuskilt kõrvalt ja lähevad siia. Nad suudavad mingi aja elada kainelt ja täpselt samamoodi tundub, et justkui kõik läheb väga hästi, me saame enda eluga hakkama, meil on parim töökoht
ja nii edasi, palju häid asju. Kuid ühel hetkel paneme me tähele, et me oleme sattunud selle sama tee peale uuesti tagasi. Ja see on see, mismoodi inimestega tavaliselt ka läheb. Õieti inimestega, kes on sõltuvuses. Nad kõnnivad oma ringtee peal, kukuvad, komistavad, tõusevad, kukuvad, komistavad, tõusevad. Ja ühel hetkel, kui sellest kõigest on nii-öelda juba kõrini, siis on siit valida, kuhugile poole ma pean ennast ju sättima. Ja valida on siis täpselt see sama tee Jumalaga või valida see kesktee, mis lõpeb ühel hetkel täpselt samas rattas. Nii et mina tahan teile lihtsalt tänase tunniga öelda seda, et sõltlase teekond on selline teekond. See on väga lihtne teede skeem tegelikult, aga siin ei ole muid valikuid kui tee paremale poole. Kõik ülejäänud on aja küsimus, millal hauda lähed, aga ainus õige tee sõltlasele on tee koos Jumalaga.